Wabarakatuh. Inilah penampilan randai dari Sanggar Seni Legusa Saiyo dengan judul randai Sutan Pamuncak Pulang ka Bako. Pulang ka Bako adalah salah satu perkawinan yang masih ada di Minangkabau, yang mana perkawinan ini dilakukan antara anak dan kemanakan yang dijalankan oleh sebagian mamak di Minangkabau. Sebuah istilah yang lazim kita dengar, walau indak bapitih, namun nasi talatak juo. Dan banyak pula orang berpendapat sekarang bukan zamannya Siti Nurbaya, bahwa laki-laki di Minangkabau berhak menentukan pilihan sesuai dengan wanita yang diinginkannya. Begitu juga sebaliknya, bahwa perempuan di Minangkabau berhak menentukan pilihan sesuai dengan keinginannya. Namun, cerita ini masih jauh dari kesempurnaan dan masih banyak kekurangan. Penulis berharap para penonton memberikan kritik dan saran demi kesempurnaan cerita ini dan sebagai apresiasi bagi masyarakat Minangkabau secara keseluruhan. Marilah sama-sama kita saksikan penampilan randai dari Sanggar Seni Legusa Saiyo nan talatak di lereng Gunuang Sago, tapeknyo di Nagari Mungo. Selamat menyaksikan. Mano lah niniak, oi nan jo mamak, sarato rombongan kasadonyo, sarato rombongan kasadonyo. Ampun sagalo, ai niniak mamak kami bamain tari randai kami bamain tari randai. Cari napas dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuah gantang balanjo, jatuah ka alam tigo luhak, pusako adaik Minangkabau. Jo salam sambah nan dianjuang, rila jo maaf kami mintak, upo di dangko untuak kami. Manolah niniak nan jo mamak, alim ulama cadiak pandai. bako, baki, bisan, tuladan, dunsanak kasadonyo. Ando manyumando di lingkuang sambah nangko. Kami nak randai lai gusa saiyo, nan talatak di lereng Gunuang Sago, tapeknyo di Luhak Limo Puluah Koto. Mambaoan kaba jo barito, kaba saiah nan kami baoan, Sutan Pamuncak pulang ka bako. Banda urang kami bandakan, banda nak lalu ka muaro. Kaba urang kami kabakan, kalau baduto kami nak sato. Si cerek tumbuah di paga, Mak, kalau rabah tolong tagakan. Kami ketek, kalau salah tolong tunjuakan. Kini baa dunsanak kasadonyo? Siang babari pado malam baadu minyak. Elok randai dibuek tagak, jo bismillah kito mulai. Dalam kata Utan Pamuncak. Wak. Yo, tuka. Bulek agiah, ado, Wak. Nak kanduang Sutan Pamuncak, tagak kamari malah sabanta. Rai takanduang ka ayah bukak. Danga dah nak curitonyo. Ayah kanduang dek badan diri, tajago denai sadang lalok, sadang duduak himbauan tibo. Kok ado pilik dalam hati, yah, eloklah ayah babarito. Naknyo sanang dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Nak kanduang Sutan Pamuncak, aluran diri badan ayah nak, gadang hati indak tabado, sanang rasonyo paratian. Aluran diri adiak awak, kamanakan ayah nan di baruah, nan banamo Puti Rohana. Lah 6 bulan barumah tanggo jo urang kayo nan di mudiak. Nan wakatu iko kini, hadok ka diri badan wang, alah dihetong-hetongkan ari, lah sapakaik niniak jo mamak, buyuang dijodohkan jo ramani. Elok dipikia bana nak, jan dibaitu. Oh, ayah janyo ambo. Manga ayah sarupo iko? Ayah babuek kato putuih, babuek sajo kato sapakaik. Indak baiyo jo batido, iyo jo diri badan ambo. Lah masak sajo paritongan, yah paso ambo jo ramani untuak manjalin rumah tanggo. Ayah kan alah tau juo, jikok laki-laki ka barumah tanggo, sia ka jodoh, ado saraiknyo, yah. Nan partamo, suku samo suku antaro laki-laki jo padusi. Nan kaduo, saagamo, rajin sumbayang di masajik. Nan katigo, sehat lahia jo batin. Nan kaampek, yah, garis katurunannyo. Mano lah waang Sutan Pamuncak? Pandai bana waang bakato, lancang bana waang bandai, bijak bana waang bakato. Cadiak ka sia waang baguru, pandai ka sia waang baraja. Waang kan alah tau juo, di dalam adaik Minangkabau ko, anak nan saparentah bapak, kamanakan saparentah mamak. Utang ka anak padusi carikan junjuangan, utang ka kamanakan dirikan rumah. Apo cadiaknyo si Romani? Apo salah jagahnyo? Apo ko buruak kurang lamah? Waang kan alah tau juo aluran diri Siti Romani, kamanakan kanduang di badan denai. Harato banyak basawah laweh, rumah gadang inyo tapatah. Kini baitu hanyo lai. Ang piliah ciek antaro duo, ang turuikkan kandak badan. Kawin ang jo Romani. Tapi kalau nak, tingga nyo mandiang. Dan kamudian hanyo lai. Mandeh kanduang dek badan diri, usahlah mandeh manangih juo. Ambo kan anak laki-laki. Buyuang Pamuncak, anak kanduang mandeh. Alah sapakan ayah nan pai. Hati di dalam tak namuah sanang. Ka baa nasib diri kito? Ka mano untuang ka disangkuikan? Mandeh kanduang dek badan diri, usahlah hati dipaitu. Dari ketek ambo mandeh gadangkan. Ambo ko anak laki-laki mandeh. Laki-laki di Minangkabau, jadi pamimpin di rumah tanggo, ka jadi imam di masajik. Bialah ayah indak ado, Tuhan kan lai manjago. Usah sasali nan tajadi, kok lai sayang mandeh ka ambo. Tatanang sajo pikiran mandeh, samo badoa kito ka Tuhan, supayo rasaki diagiahnyo. Bialah ambo bakarajo. Anak kanduang balahan diri, mandanga kato dari anak, raso sakik lah dapek ubek, kok lapa lah dapek nasi, kok auih lah dapek aia, sajuak rasonyo kiro-kiro, sanang rasonyo paratian. Iyo juo bakato urang, mulonyo cubadak mandeh gadangkan, diambiak sado nan mudo, nan masak dibaok pulang. Mangkonyo anak mandeh gadangkan, ka pambimbiang badan kok tuo. Sakik sanang samo ditangguangkan. Sagitu rundiang dari mandeh, pulang kato ka anak juo. 2 meter panjang lah, Pak. Mandeh kanduang tumpuan harok, mandanga rundiang mandeh nan ka tangah, lah sanang dalam hati, lah tantu nan ka ditampuah. Tapi sumantang pun baitu mandeh, jikok dipikia bana, antaro ambo jo ayah kanduang, bak mananai minyak panuah, bak mailo rambuik dalam kampuang, nan bak mamakan buah simalakamo. Ayah bahati kareh juo, ka Tuhan sajo kito sarahkan. Nak kanduang Sutan Pamuncak. Nan diagak di dalam hati, nan ditimbang dalam itikaik. Sapakaik hati jo jantuang, alah sapakaik budi jo aka. Tapi, dek mandeh ado nan tapikia, dek ayah buyuang indak di rumah, baalah caro iduik kito. Itu dek mandeh nan tapikia, pulang kato ka buyuang juo. Mandeh juo janyo ambo, dek ayah pai dari rumah, ado di denai nan tapikia. Lai dibaok duduak jo bapikia, tadi pangana di pikiran ambo, nak mancubo maadu untuang, manggaleh di kaki limo, ka Pakanbaru ka batuju. Mandeh kan alah tau juo, abih bulan baganti bulan, bulan puaso ka tibo pulo. Bialah ambo pai dahulu, pai mancari tampek manggaleh, ambo sugiro ka baliak pulang. Tolong jo doa ambo dek mandeh. Kok untuang galeh lai balabuah, bisuak pagi ambo barangkek, pulang kato ka mandeh juo. Anak kanduang Sutan Pamuncak. Anak nan arif bijaksano, urang nan cadiak candokio. Jikok diinok dimanongkan, ka barek juo baban buyuang. Tapi, baalah mangatokan, kok lah pakek kandak di hati, lah abih tenggang jo kalaka. Mandeh indak ka managah. Jo doa sajo mandeh tolong. Kok untuang dapek di angan, sampai juo niaik di hati. Tuhan babuek sakahandaknyo, mandeh indak banyak bicaro. Kalau baitu kato mandeh, lah sanang dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Mandeh malapang hati juo. Dek izin nan alah dapek, alah rela mandeh malapeh. Doa mandeh nan mairiang, salamaik sajo pulang pai. Lua nan daripado itu, dek azan nan lah mamanggia, eloklah kito sumbayang dahulu. Oh, nek tu. Alah, kakak lai. Ambo isuak batigo. Kini surang. Dicari nan ketek tu. Pandeka Ketek! Pandeka Ketek! Pandeka Ketek! Banyak lah. Di ma, Pak? Eh, tak ikut. Pandeka Ketek! Mandi, Pak. Mandi. Tapi dah tangan aia. Makasih, Pak. Inyo dek ketek, eh. Indak pai mangaia, dak? Ka kodai. Iyo, iyo. Ka kodai. Mak Duto. Nah, kan iyo, dek. Di kodai, eh. Apo dapek? Tu, minum kopi, eh. Nih, dipangan dah. Iyo, iko ni. Bapo menik ni nak cari? Duduak di kodai. Ah, namo ni? Kantuak ni kah? Kantuak. Jam bara lah, Alan? Jam 2. Jam 2. Dia lah dulu, dulu, kan? Nah, tu? Udah itu, ya. Surang lai, leh. Pandeka Godang. Ha. Nan gadang, leh. Nan gadang tak kurang. Ah, tu ah. Gadang tak kurang, bau ganggang, eh. Tanyo stik lah. Tanyo salah. Ah, iya. Assalamualaikum. Dah. Assalamualaikum. Tanyo je dah. Nampak Pandeka Gadang? Dah. Makasih. Assalamualaikum. Lain tu. Tapi tanyo stik dah. Kum, kum. Assalamualaikum. Pak, tanyo je, Pak. Dah nampak Pandeka Gadang? Nih, sakik gigi. Aduh. Nah, tanyo, kan? Tanyo, ma, tanyo. Nah, kok. Pak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ado nampak Pandeka Godang, Pak? Oh. Oh. Juti Pandeka. Mancing, Pak. Mancing. Mancing Pandeka. Mancing inyo? Mancing di tangan aia, Pak. Malah. Malah. Dapek nan godang. Pandeka. Ah? Ndak naik iko deh. Ndak naik iko deh, Pak. Ndak. Nyo tangah mangaia je nyo. Merah bajunyo, Pandeka. Iyo, merah, Pandeka. Nyo tangah mangaia je. Ah. Tapi tangah aia, wak, coliak mangaia, aduh, tapi labu, Pandeka. Anak gadih ni kaia labu deh. Eh, boleh kancang anak gadih, Pandeka. Tu, Pandeka, kito tonton mana? Ijo lah. Lamo ijo, Pandeka. Ijo. Nah, satu, duo, tigo. Mati. Pandeka. Dak ado ni, Pandeka. Nan ketek. Sakik. Nah. Pandeka. Dak tadi kami jadi pandeka, leh. Den dapek kaba patang, lah. Ado urang marantau di Pekanbaru. Pulang ai kini. Nih. Piti-piti dak ado, Pandeka, eh. Nih, dak bako jo itu, deh. Marampok tu, ah. Marampok. Marampok, marampok. Batua, maliang. Oi! Oi! Mangang siko, ciduyan. Kita dia masak. Nah. Talago bagunuang, Pak. Ciek bodoh, ciek binguang. Wak jadi, ya? Ha, betul. 100%. Pandeka banyak kawan pandeka, pandeka. Pandeka, apa lah? Kita perampok, eh, kita perampok, kita perampok, ya, perampok. Mana tu perampok ni lah? Malah. Dah, cek calian mah. Nyo agak coli, Ustaz. Dulu, Bang. Ya. Aduh. Itu kan letak. Wah. Pandeka. Oi. Coli-coli nyo mah. Nyo agak-agak pos ni, agak-agak coli je pandeka. Hah? Kira pandeka. Iyo. Pandeka? Baik. Saya nampak dia nya pandeka. Godang pandeka. Ya. Nah, mereka kawan dak ompek lai kan bunuh. Oi. Ah. Ambo ka sinyal, ambo ka siko. Kau nak kecik-kecik. Mari, samo barang ni. Dia nengok lagi mereka. Oi, warna apa mereka? Babu. Ya. Masuk, masuk ke rumah kan ada babu, nah. Tadi mereka. Ni. Ale nampak dari mereka. Oh, mereka. Itu nyo, ah. Putiah. Napi. Putiah yo, Bang, itam. Ha. Mereka. Ha, jadi lah mereka. Itam baliak pangka dua tanah. Itam nyo tu, nyo. Baju putiah, rambuik panjang, kaki dak ado. Iyo. Tu yang nampak dari mereka. Tutup nikah. Hah? Surya. Ha. Mereka. Dah nampak mereka? Ha, leh mereka. Boleh cari tadi mereka. Aku nyo mereka. Ha. Sinyak, ah. Du, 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 cik ni dah cik je aku. Bo, bo, bo. Mereka. Iya. Itu kopi, Pak. Sakit. Kopi sekarek, Pak. Bang, mereka. Punya. Kopi. Terus di sana. Pak, mereka kuning-kuning. Kami banyak lagi gitu ni. Hah? Ame? Ni. Ah, cubo tanyo ni, Kak. Perkenalkan namo itu, Cik, lah. Iyo, lupo. Penonton ado nan tahu namo itu, ya. Ambo dulu. Ya, hitam nak. Ah, hitam. Ni. Ni gambar mereka, nak ambil ni kali ya. Ya, dapat lah. Ambo bagala pandeka itam, kulik itam parangai aco setan. Aco tagak di nan dalam, salalu ambo tikam. Yo, mereka. Ayo. Di antaro nan banyak ko, ado nan paling ganteng, eh? Ado nan paling itam. Yo, mereka. Ayo. Ha, mereka, eh? Hah? Mereka, eh? Sudah. Naik ketek dulu. Ya, baru kata. Naik ketek dulu. Naik ketek lah, orang. Lah ketek idak tu. Aden banamo Pandeka Ketek. Gigi ompong, kandiang manggilek. Yo, pak lah mereka. Gigi lah tu. Sia nan lalu, ambo ambek. Kandak, ambo tekek. Apo? Jan, jadi tekek. Di antaro urang banyak, wah. Ambo bilang panakuik. Ado panakuik. Eh, salamo bakawan dengan panakuik, ang, eh. Ajan kawan, ado lai mereka. Mereka, mereka. Ado lai. Mereka, eh. Mereka. Aden bagala Pandeka Gadang. Badan gadang, utak kurang. Baik ka kadai acok tautak. Ah, tu ah. Badan busuak, urang ganggang. Di antaro urang banyak, bah. Aden bagak baduo. Mereka jadi lah. Jan, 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 jan. Jalan aja. Jalan mereka. Iyo, Pak. Mano nan waang baru tibo? Siapo namo jo gala waang? Dari mano handak ka mano? Dusun mano nan waang tuju? Kampuang mano nan waang tingga? Alah, ka jadi tu. Manolah mamak nan batigo. Mamak. Ambo banamo Sutan Pamucak. Niaik di hati nak pulang kampuang. Sapanjang langkah dari rumah, bapantang baliak suruik. Alah ka jaleh tu dek mamak. Eh. Mano lah waang paja ketek? Hah? Bukak baju, bukak sarawa. Hah? Waang agiah ka kawan den. Hah? Ame jalan tu, waang agiah ka den. Aja dulu, buruak ame nikah. Kalau itu, kau dah agiah mintak mamak. Mamintak indak ka diagiah, mambali ka dipajuali. Alah ka tarang tu dek. Mano waang paja sirah, usah waang bakatuba di siko, bakatuba waang basajik. Di siko bakatuba di pangkalan, alah ka jaleh tu waang. Kalau itu kecek mamak. Tak lakar sini, turun ni ka mano? Kok dapek nak lari? Dan ni riang lah mamak siko. Emang bulan. Yo. Yo. Dak. Tiba. Nanti lu manikah, nanti lu manikah. Lupo dah manikah. Amak dia semua lima maco. Topik tu. Ronde putuih gato salah salah tuan, galah Kok indak salah pandangan mato, Sutan Pamuncak nan lah pulang, lah baliak Tuan Rantau. Kalau buliah ambo batanyo, lah bara lamo Tuan di rumah? Baa kabanyo mando Tuan? Jaweklah kato tak sapatah, nak sanang dalam hati, sajuak dalam kiro-kiro. Diak kanduang gadih Nurlela, alah tigo ari ambo di rumah, mangko ambo ka Pakanbaru, mancubo maadu pituah, manggaleh di kaki. Sajak ambo tibo di rumah, baru kini dapek kamari, sambia maliek niniak kanduang. Mangko ambo datang kamari, dek taragak jo Nurlela. Batanyo ambo ka Nurlela, dek jalan ko biaso ambo tampuah. Apo balarangan jalan ko kini? Agiahlah jawek agak sapatah, nak jan tatampuah nan dilarang. Oh, Tuan Sutan Pamuncak, pandai bana Tuan bakato, patuik denai Tuan pandang lengah. Angin bakisah den lah tau, lah tau urang dalam kampuang, Sutan Pamuncak pulang ka bako. Inyo juo bak kato urang, denai dirintang baruak barayun, kini lah lapeh kijang ka rimbo, tak mungkin dikaja lai. Nak sampai bana ka subarang, danga di Tuan kato ambo. Nan ba-auih mintak aia, jo Nurlela ado aia teh, jo bako ado kopi susu. Mamintak denai ka Tuan, usah jo pungguang ladiang denai dipakuak, jo matonyo sajo Tuan lukie, pulang kato ka Tuan juo. Diak kanduang gadih Nurlela, anak surang dek mandingan. Dek denai indak ka barubah, antah kok Tuhan ka mamisahkan. Danga diak sabuah lai, Pamuncak indak ka barubah. Ambo banamo Sutan Pamuncak, anak nan tuo dek mandingan, ayah kanduang basiarak. Ambo dipaso pulang ka bako. Kini baitu hanyo lai. Timbang dek diak kato ambo, apo ka dayo badan denai, ka kian antah kamari bedo. Timbang dek diak ka dalamnyo. Tuan kanduang Sutan Pamuncak, danga Tuan kato ambo. Hujan hari tigo titiak, basalah dawai jo karateh, dibaok urang ka Pariangan. Denai sapantuang taluak itu niniak Tuan, tibo ayam mangko manatuak, kok indak busuak di kalabangan. Nak duo pantun sairiang, lapeh nan dari ulu aia. Hanyuik kok indak sampai iliang, pulau mananti arok sajo. Katigo pantun dari ambo. Jan gadang di Bukik Tinggi, turun ka bawah ka Pasa Banten. Asa lai paruik ka barisi, Tuan, bialah makan barang siso. Itulah kato dari denai, pikia dek Tuan sadalamnyo. Dangakan ratok dagang sansai, Tuan, hati jo jantuang disesonyo. Nurlela gadih nan bijak, danga dek diak kato ambo. Iyo juo bak pantun urang, ka ladang sakali nangko, marambah rumpuik jo ilalang, kapek rumpuik jo tali aka. Pulang ambo sakali nangko, mampaarek tali kasih sayang, jo Nurlela batimbang tando. Nak duo pantun sairiang, ambo banamo Sutan Pamuncak, anak surang basuko koto, ka balai ka ampek angkek. Kok lah sapakaik niniak jo mamak, pai maminang ka mamak ambo, di rumah janji kito buek. Dek karajo banyak ka dikarajokan, mandeh tingga surang di rumah. Ambo babaliaklah dahulu, sampaikan salam ka mandeh. Hari baiak katiko elok, hanyo manunggu pakabaran, pulang kato ka diak juo. Kalau baitu nan ka elok, iyo pulo malah kironyo. Aluran diri mandeh kanduang, sajak pagi pai ka sawah sampai kini alun pulang. Denai taniaik nak manyilaunyo. Basugiro pulo tuan jo mamak, mandeh jo mamak ka datang juo. Ombak tanang kapa balayia, kapa marapek ka muaro, salamaik tibo di palabuahan. Bapisah kito samantaro, carito bisuak kito sambuang. Tuan kanduang badan di ambo, bari maaf ambo baandai, ado di ambo nan takana. Kok sentong tolong dibilang, lalok sakalok barasiah. Pikia nan palito hati, nanang nan baribu aka, dalam tanang bana mandatang. Tahan tubuah aka baranti, bana lah timbua sandirinyo. Dek kito alah batunangan, manjalan alok manjadi, ado dek denai nan takana. Supayo sangketo nak salasai, elok dijapuik ayah kanduang, baduo kito manjapuik, baa pikiran hati tuan. Diak kanduang gadih Nurlela, urang nan arif bijaksano. Untuang dek adiak lai mangana, dek ambo takana pulo. Tapi sungguahpun baitu, adiak kan alah tahu juo, ayah ambo bahati kareh, sajak dulu sampai kini. Inyo pamberang sajak ketek. Baa pandapek hati adiak? Tuan pamuncak nan budiman, urang nan cadiak cundokia. Kalau baitu kato tuan, denai maklum kasadonyo. Aluran diri ayah kanduang, urang tanamo dalam kampuang, urang nan cadiak di nagari. Jikok kito bakato bana, indak mancari sia nan salah. Jikok tabaa berang ayah, kito tarimo jo sanang hati. Nan pokok ayah ka baok pulang, baa pandapek hati tuan? Nurlela gadih nan gambang, bundo kanduang di Minangkabau. Kalau baitu nan ka sanang, taubek hati nan risau. Elok barangkek kito kini, sabalun hari patang bana. Pabanyak saba dalam hati, kok untuang ayah bahati bana. Kito bajalan hanyo lai. Ayah kanduang dek badandiri, jaweklah tangan barilah maaf. Anak malang, anak cilako, mulo sajangka dari tanah. Bukik tinggi lah Kentaki, lurah dalam lah. Asa amak banamo Sutan Basa, haram talarang nak kampuang. Mamak indak ka masak, maabuih indak ka ampuah, usah kuruik badan den, dek cinto den kabake waang. Ditopang kapah tak batekek, kini jo iko wadeh ka den. Kini baitu hanyo lai. Bapatah batu malah kito, bakareh ratan hanyo lai, aden indak ranak lai. Ayah kanduang balahan badan, tampek sumangaik ka bagantuang. Bukannyo denai balantuih angan, jodoh kan ado di tangan Tuhan. Mangko ayah kami jalang, sajak mandeh ayah tinggakan, tingga kulik pambalik tulang. Malam matonyo tak namuah lalok, gilo manangih tiok hari, mandeh taragak nak basuo yah. Banto lah sudah dibantokan, bapantang balimo puruik, kato lah sudah den katokan, den pantang babaliak suruik. Ayah kanduang badan dek kami, kok nyampang namuah ayah pulang. Mungkin ka ubek dek mandeh kanduang. Tapi kok ndak namuah ayah pulang. Mungkin maik ayah dapati, kami manjadi yatim piatu, pulang kato ka ayah juo. Harum, harum, harum. Caliau. Tadi urang nan nyium tu. Eh, rancak. Nak, Mang? Iyo, kawan. Eh, mandaki je baliak. Hei, pas. Ken, ken. Tayo. Gaduah se mah. Salah cik tak? Hei. Nak babini ciek lai. Ba penonton, kajinyo, Mak. Ndak elok lah. Ndak elok je nantu tu. Pulang ko indak ko? Ho, ho. Jan lah itu. Iyolah, kok ndak pulang, ambo ndak lah. Jikok dipikia bana, nak, basalah ayah ka diri ayah. Kini baitu hanyo lai. Harimau talopek balangnyo, gajah tadorong di dadiangnyo. Dahululah anak malangkah, ayah mairiang di balakang. Alhamdulillah, panyudahi doa kito pagi jo patang. Randai di siko lah dahulu, bisuak kami sambuang pulo. Talempoh mangiriang di balakang tanah, oi. Terima kasih. Agiah, mah, agiah, agiah, tahu. Mohon, cubo umumkan. Mah, mik, pinjam, cik. Pinjam. Mik. Terima kasih kami ucapkan kepada